ก็วันนี้ยินดีมากๆเลยที่ได้เชิญนะคะตินตินคูเปอร์นะคะเป็นศิลปินคนไทยอังกฤษลูกครึ่งอังกฤษซึ่งที่จริงเรารู้จักกันมานานแล้ว แต่ก็ได้ร่วมงานกันมาบ้างในอดีตที่กรุงเทพบ้างอะไรบ้างก็วันนี้ยินดีมากๆเลยที่ในตินได้มาแบบเหมือนกับแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็เหมือนกับคือในการทำงานก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับชีวิตด้วยที่แบบชีวิตที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปหลายเมืองแล้วก็มันก็คงมีผลกับงานด้วยเลยแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาไปอยู่ที่หลายเมืองมาแล้วก็โดยเฉพาะเมืองปัจจุบันที่อยู่เบอร์ลินก็เขาเป็นผู้ช่วยกับศิลปินที่น่าสนใจท่านหนึ่งด้วยเขาอาจจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยเกี่ยวกับศิลปินท่านนั้นว่าทำงานได้ประสบการณ์อะไรบ้างค่ะก็ดินจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนช่วยแปลหรือผสมไทยอาจจะผสมนิดหน่อยบางส่วนอาจจะไม่ได้หมดภาษาอังกฤษได้เป็นภาษาไทยก็อาจจะช้าไปนิดหน่อยก็งั้นเดี๋ยวขอเชิญเลยค่ะ Say thank you for all coming. Nice to see the old faces and some new faces I also don't know yet. And so some made the title for this talk, which is Life in Collage, which I thought was a really good title for me, actually, because if you look at all of my works, whether it's video or sculpture or painting, it always has a very collage-like influence. So collage really extends into something much bigger for me, and also the way I grew up, as Song said. I moved a lot of countries very suddenly. We would leave when I was a child. So we would be 8 months in Africa, and then suddenly we would leave, we'd go to the Philippines, suddenly we would be in France, and the contrast was so dramatic and so sudden. And I think that sort of energy is something that you can feel in collage, because you have two contrasting points. ครับผมเป็นทวีพันธ์ครับถ้าผิดพลาดประการใดในการแปลผมก็ขออภัยด้วยนะครับพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับโอเคครับก็คุณตินก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านครับที่มาในงานในวันนี้ครับทั้งหน้าเก่านะครับแล้วก็หน้าใหม่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่คุณตินจะได้มาพูดเกี่ยวกับชีวิตในการทำงานครับแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับวิธีการทำงานแบบคอลลาจนะครับก็คือซึ่งในที่เตรียมมาก็จะเป็นภาพรวมงานที่ผ่านๆมาของคุณตินนะครับก็มีทั้งงานวิดีโอนะครับงานเพนติ้งงานอินสตอลเลชันต่างๆนะครับงานแบบเดียวกันแล้วก็จะมีแน่นอนครับก็คือคุณตินเนี่ยคือตั้งแต่เด็กครับก็จะย้ายที่บ่อยครับก็คือตั้งแต่แบบ8 เดือนที่แอฟริกาแล้วก็ถัดมาก็ไปอยู่ฟิลิปปินส์นะครับถัดมาแป๊บหนึ่งก็ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งไอการย้ายที่แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างมีดราม่านิดหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้พลังของการย้ายที่หรือว่าไอเดียต่างๆผ่านงานที่จะเข้าไปดูด้วยเนี่ยก็ครับ So I think collage is still something that brings to mind something a little bit crafty or something you do with children on Sunday. Or if you know a bit about art, you might think of Picasso and Braque making wooden cardboard violins, things like this. But usually collage is thought of as something that's a bit choi and a little bit from the last century. ก็สำหรับไอเดียเรื่องคอลลาจเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านอาร์ตเนี่ยครับเวลาพูดถึงคอลลาจเนี่ยก็จะพูดถึงนึกถึงปิกัสโซอะไรประมาณนั้นหรือว่าถ้าเกิดคนที่มีความรู้ทางด้านศิลปะไม่มากหน่อยอาจจะเกี่ยวข้องกับงานศิลปะที่เป็นตัดแปะแบบเด็กๆทำกันอะไรประมาณนั้นซึ่งในความคิดของคุณตินเนี่ยคือคอลลาจในความคิดเนี่ยคือมันมีลักษณะที่
อาจจะดูลักษณะที่เชยไหมฮะ Yeah, it has that reputation. But for me, collage is very powerful because it's about appropriation. And when you appropriate something, you can really make a very strong statement. So, for example, if you see these images, say what we have on the street, you have images of the king, images of the generals, and you have images of celebrities in newspapers. All these images have a certain power within them. You know, we see it, we know these people are powerful, whether we like it or not. And if you appropriate these sort of images, it's then very easy to turn it against itself, and you can manipulate it to say something else. So it's very easy to topple the power in that image. ครับก็ใน การทำงานของคอลลาจของคุณตินตินเนี่ยครับก็คือก็มองว่าการคอลลาจนี่มันมีพลังที่ขัดแย้งครับแล้วโดยมากของคุณตินตินก็จะเหมือนมีลักษณะในการ appropriation ครับก็คือเข้าไปจัดการกับตัวภาพที่มันมีอยู่เดิม image นะครับซึ่งในตัว image ที่มีอยู่เดิมเนี่ยก็คือมันจะมีพลังงานที่มันถูกประดิษฐานแล้วก็มีพลังที่มันกำกับอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นภาพพุทธรูปภาพพระบรมฉายาลักษณ์หรือภาพอะไรอื่นๆนะครับที่เราเห็นทางทั่วไปก็จะมี message ประจำของมันอยู่แล้วถ้าเกิดเราappropriate หรือก็เข้าไปแทรกซึมเข้าไปจัดการอำนาจหรือว่าวิธีอธิบายนั้นก็จะสามารถสร้าง message ใหม่ที่มีพลังแบบอื่นๆขึ้นมาได้เหมือนกัน So I wanted to just show you one image right at the beginning, which I think could lead on nicely before you look at my work. And so this is the Roman emperor head. This is the Emperor Caracalla, and this is in the Met Museum in New York. And the reason I'm really fascinated with this image is, okay, if you look at it at first, it's very beautiful, ideal, masculine head, but when you know the history of the Roman Empire, that it spread everywhere and that they were so powerful, these heads were in every single village square. It was really like a mass media for the ancient times. And then knowing that, and knowing that the Roman Empire was just about to fall at this moment, so the sort of tension between the destruction of this empire and the sort of beautiful masculine head is something that I really like, and I think it's something I focus on in my own work. ก็ภาพปูนปั้นหัวอันนี้นะครับก็จะเป็นกษัตริย์โรมันครับชื่อว่าคาราคาร่าใช่ไหมครับ ก็มาจากมิวเซียมในนิวยอร์กนะครับแล้วก็คือซึ่งการยกอันนี้ครับก็คือซึ่งรูปปั้นเนี่ยก็คือเป็นมาจากในยุคโรมันนะครับซึ่งรูปปั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ในทุกที่ทุกตำแหน่งในเมืองนะครับก็เหมือนแมสมีเดียในปัจจุบันนี้เหมือนกันครับที่ทุกคนก็จะเห็นไอ้ปูนปั้นนี้ทุกคนทุกแห่งนะครับแล้วก็คุณตินก็สนใจความพลังของไอ้ความยิ่งใหญ่ของความเป็นอาณาจักรของโรมันแล้วก็ไอ้ความสวยงามที่ถูกปั้นแล้วก็ถูกกระจายอยู่ทั่วเมือง So with that image in mind, I would like to show you a video installation which was made in 2009 at Tang Gallery in Bangkok. So you would basically walk into the middle, and you would be between these two big heads, and they would be talking to each other. So on one side you would have this sort of Bruce Lee figure speaking in Chinese, and the other side would be Sylvester Stallone. And the interesting thing about it is even though the languages were different, somehow the gestures of this sort of machoism
is always the same, and it's been the same since the ancient times, and it's still the same now in Hollywood movies and also in newspapers of politicians. You can see all the gestures are still the same. งานที่เอามาให้ดูนี้นะครับก็เป็นงานวิดีโออินสตาเลชันนะครับก็จัดที่ไทยแกลเลอรี่นะครับเมื่อปี 2009 กรุงเทพนะครับก็จะเห็นว่าเป็นวิดีโอครับที่โชว์ให้เห็นหน้าของบรูซลีนะครับแล้วก็เหมือนมีท่าทางมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็เหมือนคุยกับสตอโลนอยู่2 กำแพงนะครับซึ่งไอ้ท่าทางของการแสดงออกของรูปหน้าลักษณะนี้ก็เหมือนคล้ายกับตัวรูปปั้นการแสดงออกในความเป็นมัสคูลีนในสมัยโบราณซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ไม่ว่าในหนังสือพิมพ์ในความภาพนักการเมืองหรืออะไรพวกนี้ So I've just shown both on one, but they were originally facing each other. We'll talk. I'm a sucker for good conversation. Don't do that. I'll deal with psychos. Put them away. Please. Start. My clothes. Don't Good. You're a rude guy. I'm trying very hard, and you're being rude. That's bad manners. And you're being rude. That's bad manners. Wait a minute. I'd like to explain something. I ain't punchy. I got what you call like, I don't know, a relaxed brain, but I ain't punchy. It's just the way I talk here. Did you call ugly with my sister? No. It's payback. The whole package. Girl. Because it's good. I don't really care. Girl. 一啲用都冇嘅，第時打交記住等啲豬腦補下先。No. You're not here tomorrow. 你刚才看见的就是我的发现。Okay, so I don't want to show the whole thing, but that was just a few excerpts of that work. And so it's a very basic subversion of these very iconic images. And another similar work this is from this one here. How do I make it smaller? So this was a work in 2011 for my degree show in the Slade School of Art, and it's quite a simple piece, like the last video. It's not very complicated. It's not very super highbrow or intellectual. But basically, I had been looking at
these sort of images of football managers. I was living in London at the time, and if you go on the train in the underground, people will open the newspaper and you will always see a huge picture of Manchester United manager or Arsenal, and they were always fighting with each other, these football managers. They were always sort of death staring, and so I thought it would be fun to make these football managers, but in this sort of old, ancient Roman emperor style, and sort of play a bit with the way they used to death stare each other off the field. So I added these kind of fluorescent lights. So here we have the managers for Arsenal, Arsene Wenger and Alex Ferguson, I think. And this is Jose Mourinho, the one who's always doing the kind of duck lips. And so they were just sort of around the room, just making these strange things. And I found this on the internet recently, and it's not my work, but I thought I'd show it because I want to show you the sort of pop culture and the internet culture that I like, that I think influences my work. So someone on an internet forum had pasted together one of the Italian football managers, and he put him next to the Emperor Palpatine, the evil guy from Star Wars, to kind of show a similarity. And so, because I also had these kind of blue-green neon lights, and they were very similar to the lightsabers in Star Wars, so I ended up giving it the title The Manager Strikes Back, which is a kind of alluded to the Empire Strikes Back film from Star Wars. ก็งานวิดีโอที่ได้ดูก่อนหน้านั้นครับก็คุณเป็นก็บอกว่าที่เห็นก็คือเหมือนเป็นความเข้าใจเบื้องต้นนะต่อการบอลสอบหรือว่าทำลายความเป็นไอคอนนะครับของรูปอิมเมจนั้นนะครับแล้วก็ส่วนงานที่เป็นปูนปั้นนีออนอันนี้ก็เป็นงานในปี 2011 ครับก็เป็นงานพรีโชว์นะครับก็ลักษณะงานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับไม่ได้ฉลาดอะไรหมายถึงไม่ได้เข้าใจยากเท่าไหร่ครับก็อธิบายว่าก็คือปูนปั้นนี้ก็คือไอเดียของงานนี้ก็คือตอนนั้นก็อยู่ที่อังกฤษใช่ไหมฮะแล้วเวลานั่งรถไฟใต้ดินในรถเมล์เนี่ยก็จะเห็นทุกคนถือหนังสือพิมพ์ใช่ไหมฮะแล้วก็หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีหน้าของผู้จัดการทีมเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้ครับก็จะมีผู้จัดการทีมเต็มไปหมดครับแล้วหน้าจะใหญ่มากและไอ้ฟิกเกอร์ของเขาเป็นหน้าเนี่ยมันก็กระแทกใจอะไรบางอย่างก็เลยเอามาทำเป็นตัวงานก็คือเอาหน้าของผู้จัดการทีมฟุตบอลหลักๆของในอังกฤษนะครับก็มาปั้นเป็นรูปแบบเป็นแบบโรมันนะครับแล้วก็ติดหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ครับอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ครับก็คุณตินก็เห็นไอ้ความคล้ายคลึงอะไรบางอย่างครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานเซตนี้โดยตรงครับก็จะเป็นภาพที่โพสต์ในอินเทอร์เน็ตครับก็จะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลครับอิตาลีนะครับแล้วก็ตัวละครใน Star Wars นะครับเรือทีมนะครับแล้วก็มันมีลักษณะของความฟ้าแล้วก็เขียวนะครับแล้วมันมีลักษณะที่เหมือนดาบไลท์เซเบอร์ใน Star Wars ด้วยแล้วก็ไอ้ความใช้คำว่า strike back ก็คือมันคำนี้มันก็ใช้ในผู้จัดการทีมฟุตบอลด้วยแล้วก็ใน Star Wars ด้วยก็เหมือนกับไอ้หลอดไฟนี้ด้วยคือมันมีความคล้ายคลึงกันด้วยSo this is I promise this is the last Roman head I will show you. It's not all going to be about ancient Rome. I just thought it's a nice place to start because that is one of the first societies we know that started this sort of ideal portrayal of the masculine image and machoism. The ancient Romans, ancient Greeks.
But this head is very different from the first head we saw because this head is actually two emperors in one. So if you look at the top, this kind of strange bouffant hairstyle, this is actually Caligula. And so we know Caligula is this really disgusting, horrible, really, we don't want to know what he did, so we won't talk about it. So he only lasted 3 years before he was assassinated, and his uncle Claudius took over him. And because the Romans were so clever, instead of just destroying all of Caligula's portraits, they just changed the face a little bit, and then so they just changed it into his uncle's face, who took power over. But somehow they always left his hair like that. So I think it's really interesting because it's like a metaphor for politics, because you change one politician, you put another one there, but inside it's still the same rotten thing, you know? คุณตินตินก็บอกว่าที่เห็นนี่ก็คือก็จะเป็นหัวโรมันรูปสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็คือมันจะเป็นตัวอย่างเริ่มต้นที่ดีครับที่จะพูดว่าในสังคมทุกวันนี้ครับมันคือไอ้ภาวะหรือไอคอนไอเดียของความชายเป็นใหญ่เนี่ยคือมันหล่อเลี้ยงสังคมยังไงนะครับแล้วก็ซึ่งไอ้รูปปั้นนี้นะครับก็มันมีลักษณะที่น่าสนใจก็คือมีลักษณะ two in one นะก็คือมันเป็นลักษณะของมีลักษณะของจักรพรรดิโรมันครับ2 คนอยู่ในรูปปั้นเดียวครับก็คือคนแรกลักษณะแรกก็คือเราจะเห็นทรงผมใช่ไหมฮะก็ดวนๆแบบนั้นก็คือเป็นมาจากจักรพรรดิที่ชื่อคาลิกูล่าก็คือโอเคอาจจะทำเรื่องไม่ดีอะไรมากมายล้านแปดนะครับแล้วก็โดนรอบสังหารไปแล้วก็ในช่วงที่ต้องเปลี่ยนผ่านอำนาจใหม่ก็จะมีกษัตริย์ที่เป็นลุงนะครับขึ้นมาครองบัลลังก์แทนแล้วก็เลยซึ่งไอ้ภาพเนี้ยก็คือเหมือนเป็นตัวที่เหมือน transition ไอ้ตัวอำนาจคือทำยังไงที่จะทำลายไอ้ image เดิมของคาลิกูล่านะครับก็คือไม่ใช่ถูกทีครับแต่ว่าค่อยๆเปลี่ยนเอาอำนาจของกษัตริย์องค์ใหม่เข้าไปแทนก็จะเห็นเขามีค่อยๆเปลี่ยนไปครับแล้วก็ครับซึ่งก็เหมือนไอ้นักการเมืองก็อาจจะเหมือนว่าดูเหมือนจะแตกต่างใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแต่ว่าไอ้ความไม่เข้าท่าอะไรเงี้ยมันก็ยังดำเนินไปคงเดิม So after I made the heads for my degree show, I also started making, I guess, what you could call like traditional collage with paper, and these were all about a meter big, and I don't know why these became so well known. So this image became very viral on the internet, like Tumblr and everything. Most of my friends said that they've seen it somewhere, and but I'm not really sure why, to be honest. And sometimes it's quite difficult for me because people still talk about this work, which was from 2010 till 2012, which is kind of works that, you know, back then they were great to do, but I want to move on a little bit from it. So after this, I thought, you know, there started, because it was so viral on the internet, it was easy for people to copy it, and you know, because collage is so simple, you just have to cut out, you don't have to make you don't have to have a lot of technique in a way. So I noticed, you know, it was nice, a lot of younger artists would kind of copy the technique, but then I felt like it was not something so unique because everyone could do it. So then
So then in 2014, I decided to move on and develop this work in a different direction. ก็งานที่เห็นเมื่อกี้ครับก็หลังจากตัวงานที่เป็น Breaking Show ครับก็กลับมาตัวงานแบบคอลลาจแบบเบสิกนะครับก็จะเป็นรูปนักฟุตบอลแล้วก็มีสันสันครับก็เป็นกันซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่อยากจะพูดอะไรกันมากครับก็เพราะว่าไอ้รูปที่ทำไปเนี่ยก็คือมันก็เป็นไวรัลก็คือแพร่หลายในเน็ตแล้วก็มันก็มีการทำซ้ำแล้วก็เผยแพร่กันต่างๆนานานะครับเราก็เลยไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับแล้วก็แน่นอนครับเทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายสุดท้ายก็พอในปี 2014เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแนวทางการทำงานของเราไปอีกที So I felt I really wanted to come back to making something very big and a little bit more sculptural, installation-like. And I was back in Thailand at the noodle stalls, and you have all these neon lights everywhere, all over the streets. You have all these huge pictures of advertisements of people everywhere, and everything is so in your face in Thailand. It's a very different feeling than, say, in England or Germany. Here you'll see the taxis are bright pink. So I felt like, I want to go back to making that sort of energetic, sort of big statement work. So these are a series I made for a group show in the ACC in Bangkok. And they're all quite big. I think sort of 2 meters 40, this one, something like this. ครับก็พอกลับมาไทยครับในปี 2014 ครับก็พอมาเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆครับที่แตกต่างจากที่อังกฤษหรือว่าในเยอรมันครับก็คือในไทยเนี่ยคือทุกอย่างนี้ก็ดูแบบใหญ่ปะทะทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็แบบแท็กซี่กับสีเขียวแป๊ดส้มแป๊ดแสงสีมันอลังการมากก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยต้องทำงานที่มันดูแบบดูมีพลังงานขึ้นมานะแล้วดูมีปะทะแล้วก็ดูใหญ่มากขึ้นให้มันสอดรับกับสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็งานตัวนี้ก็แสดงเป็นรูปโชว์นะครับที่ BACC กรุงเทพครับ And so I wanted to make something that was like a collage, but much bigger. But I didn't want to lose the simplicity and the kind of spontaneity that comes with collage, which is what makes it very special, I think. So I mean, in a way, these works look like models that have just been blown up on a big scale. So you would walk sort of behind. You would walk past this one here, and there would be a very simple, primitive sensor, which would then make these paparazzi lights sort of flash at you. So this one was called Fame, and the one next to it, the lights are just still. But it's also similar to collage in a way. These are actually quite big. I don't know if you can see from the photo. I think they're about as tall as this thing here. ก็งานนี้ก็พยายามทำให้มันยังเป็นงานคอลลาจครับแต่ว่ามันต้องใหญ่ขึ้นครับแต่ก็พยายามที่จะไม่ทิ้งหลักการพื้นฐานของความเป็นคอลลาจครับซึ่งงานนี้ก็ชิ้นค่อนข้างใหญ่มากครับแล้วก็จะมีติดเซนเซอร์ชิปด้วยครับเวลาคนเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยแสงแฟลชอะไรพวกนี้หรือแสงไฟก็จะมีการกระพริบด้วยนะครับ And then as I was looking through images I liked, like media images of sports people, football teams, I found one image. It was the whole football team was running in the rain, but there was one corner of the image where someone had their hands up in a sort of. It looks like a prayer to me, and I thought it would be interesting to just cut out that one small corner and
sort of manipulate it further by adding these sort of lights which sort of rain down onto this character here. ครับส่วนงานนี้ครับก็เหมือนก็เป็นงาน manipulate image เหมือนเดิมนะครับก็คือเข้าไปดัดแปลงจัดการซึ่งภาพเนี่ยก็คือก็ไปเห็นบอกว่าคือเป็นภาพเดิมเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลครับก็เหมือนตบมือกันอยู่กลางสายฝนครับแต่ว่าอันนี้ก็คือซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดนะก็คือเหมือนมีลักษณะเหมือนพนมมือครับคล้ายๆเหมือนสวดมนต์อยู่ก็เลยขออันนี้มาครับแล้วก็เอาไอ้ความเป็นแสงไฟแบบมีเดียทั้งหลายแหล่เข้ามาติดเข้าไปใน image เพิ่มเติมครับ Just go through these quickly. And then, so this is the next part of the talk, is that I wanted to show you a couple of the images which are related to pop culture and the internet, and but not just that, just how images can really transform and through the internet they morph and they become other things very quickly these days. So this is a good example. I don't know if it's famous in Thailand or not. This is Pepe the Frog, and it's famous. Yeah. So this is the original meme for Pepe the Frog, and so this was on a lot of internet forums where people are chatting. And at first he looked a bit like this, but then people would start playing with the image and I don't know. How's it? Oops. So people would start playing with the image, but you would always know that it's referencing the original Pepe. And I mean that's also something similar I do with images. And you could see that Pepe got so popular that even people like Katy Perry would tweet about it, and even President Bush tried to jump on the bandwagon and get a bit more popular. And then I think at some point, I think just a few months ago, that Pepe was even appropriated by extreme right-wing and Nazis as well, who tried to make memes about Jewish people, and I think they thought that they could bring in a new younger audience by doing this. Yeah. So obviously people see that there's a power to appropriating images. ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับเป็นชื่อว่าเปเป้เดอะฟอกนะถ้าเกิดใครรู้จักเล่นบีนะครับก็จะเข้าใจนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับในของ pop culture ในโลกอินเทอร์เน็ตก็คือการมอฟคือการกลายพันธุ์เป็นอย่างหนึ่งแล้วก็กระโดดไปอีกอย่างหนึ่งในต่างบริบทแล้วก็ต่างแมสเซจกันไปนะครับแล้วก็จะเจอหลายตัวอย่างครับอย่างเคที่เพอร์รี่ก็ใช้เปเป้เนี่ยก็ทวีตนะครับแล้วก็แม้แต่ทรัมป์ก็ยังใช้นะครับแล้วก็ซึ่งปรากฏการณ์เนี่ยคือมันด้วยความที่มันกระโดดไปกระโดดมาใครใช้เล่าเรื่องอะไรก็ได้เนี่ยหรือมันก็ไปไกลถึงขั้นฝ่ายขวาจัดก็ใช้เปเป้เดอะฟ็อกเข้ามาทำเป็นแมสเซจการเมืองเพื่อดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาสื่อสารด้วยครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญครับที่อยู่มา So I felt like I also wanted to make my own sort of animated GIFs and something that's more internet based. So I made this very short animated GIF on a loop, and so this piece was on show with it's like quite a strange online digital space that is based in Vienna. They're called cointemporary.com, and so what they do is they only show digitally based works, and they only accept digital money for it. So, for example, you could pay with Bitcoin or Litecoin,
any of these new cryptocurrencies. But the really interesting thing was that it stopped. The interesting thing is that each of these digital editions, for example, if you want to sell 10 digital editions, in the past, a problem you would have is that anyone can just right-click on this work and save it to their desktop. So you wouldn't really be able to sell that work, right? But nowadays, people have developed so much with the blockchain, which was a technology used for Bitcoin transactions. So that basically means that you can give a value to all digital works you do. If you're a musician or if you're a sound artist, for example, I could say, well, I only have 10 editions of this, and that is totally verified in stone on the blockchain. And so now that this has happened, this is really great, because then a museum actually bought this work, because then they can actually verify that it's only one of 10 editions, and they can verify that it wasn't a copy, that I haven't made extra copies, things like this. So it's very exciting for any artists who are working with digital things these days. ก็อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับเป็นวิดีโอจิฟสั้นๆนะครับซึ่งก็เป็นงานที่ถูกจัดแสดงอยู่ใน cointemporary.com ก็เป็นเว็บไซต์อันหนึ่งครับที่เหมือนเป็นจัดแสดงแล้วก็ขายงานที่เป็นดิจิทัลเบสนะครับในอินเทอร์เน็ตซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะคิดว่ามันจะขายไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือถ้าเกิดเจอจิบเนี่ยก็แค่คลิกขวาแล้วก็ดูดไปกรอกวางอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาเนี่ยมันเลยทำให้ไองานที่เป็นดิจิทัลอินเทอร์เน็ตเบสเนี่ยมันสามารถขายได้แล้วก็มิวเซียมก็ซื้อได้คือมันก็มีวิธีเช็คที่ว่าสมมติว่าทำออกมา10 ชิ้นนะครับในซีรีส์เนี่ยก็เขาซื้อชิ้นนึงก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออันเดียวจริงมันไม่ได้ถูกดูดหรือไปขายก๊อปปี้ที่อื่นครับก็คือสามารถขายเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งได้ไม่แตกต่างจากงานศิลปะที่เป็นออฟไลน์And so yeah, continuing with the sort of internet-based work, I felt I wanted to make something a bit more up-to-date because let's face it, we don't really use pens and papers that often. We're always on our MacBooks. So I thought, what would be a way to make a collage in a really contemporary way that's very honest? And I thought, well, I'm always looking at my desktop, so I started to arrange the images I like to make these sort of strange collages where you would sort of compare each of the windows to each other. And I thought this one was quite interesting because I made this a couple months just before Brexit was announced, and that was also the same week where the English football team just sort of failed very dramatically in the World Cup. So it was a bit of a strange, premonitive piece, in a way. And so because of this, I use the same blockchain technology to verify that there's only a few editions of these. And so this is very good for artists. So this one is now in the collection of the Städel Museum in Frankfurt. นี่ก็จะเป็นงานนะครับที่เขาเป็นคอลลาจเหมือนกันนะครับก็คือทำยังไงให้มันดูร่วมสมัยออกมาครับนี่ก็เลยลองเล่นกับเดสก์ท็อปของตัวเองดูครับแล้วก็เอาพวกภาพต่างๆมาลองที่ร่วมสมัยในปัจจุบันเอามาวางดูนะครับก็จะเห็นว่ามันมีอย่างที่เห็นว่านี่ก็โจคิมเลอร์นะครับแล้วก็
มหาเซเชียนมายืนเคียงข้างกันแล้วก็ไอเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีตรงไหนที่จะเข้ามาช่วยในการจัดการในการขายงานที่เป็นงานดิจิทัลในอินเทอร์เน็ตสเปซนะครับแล้วส่วนชิ้นงานนี้ก็ทำขึ้นในช่วงที่ก่อนBrexit นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงอังกฤษที่ตกรอบพอดีเนี่ยก็จะมีฟุตบอลโดนใบแดงแล้วก็อะไรประมาณนั้นในช่วงไม่กี่เดือนก่อนBrexit นะครับก็ลองทำดูSo that was work up until about 2015, and now we just come to just the more recent works, which is just from 2016 until now. And I thought this would be a nice image to show you before showing you my work. It's so this is where the Twin Towers used to stand, and so after the Twin Towers fell, there was many proposals for what monument we can put here, and some were really interesting. Some people just wanted to make a copy of the Twin Towers and have the exact same thing. Some people made very strange drawings where the towers were tied together at the top as a sort of symbolic thing. But in the end, the proposal that won was one of the most simple things. They just shone two very strong lights up in the exact same places where the towers stood. And so every night you were left with these kind of ghostly figures. And so the reason I think it was such a nice piece is because people could project their own memories of what happened during that time. They could project their own mental images onto this space. Usually when you see a monument, they usually tell you what to think. You know, monuments tell you, this was a really great person, this was a really depressing war. But this monument allowed people the space for the imagination and, you know, to bring their memory into play. ก็ขยับเข้ามาช่วงงานที่ใกล้เคียงในปัจจุบันนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่2016ครับซึ่งไอ้ตัวงานเนี้ยตัวภาพเนี้ยไม่ใช่งานแต่จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่จะเป็นเปิดไอเดียนะครับซึ่งภาพที่เห็นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ทวินทาวเวอร์ครับก็คือ World Trade Center ใช่ไหมใช่ครับก็ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับก็จะมีการประกวดปรึกษากันครับว่าจะทำอนุสาวรีย์อะไรกันดีครับก็ทั้งเป็นตึกผูกกันที่ยอดหรือแม้แต่ทำตึกจำลองขึ้นมาแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลยครับแล้วสุดท้ายก็เป็นอันนี้ครับก็เป็นแสงยิงหนักๆ2 อันครับขึ้นจบเลยซึ่งมันมีความพิเศษตรงที่มันสามารถทำให้คนหรือประชาชนรอบๆหรือคนที่เห็นแสงเนี่ยมันสามารถโปรเจกต์ความทรงจำส่วนตัวหรือความรู้สึกต่อตึกนี้ได้ครับคือเปิดจินตนาการให้คนเข้าไปนึกถึงตึกนี้ซึ่งแตกต่างกับอนุสาวรีย์แบบคอนกรีตทั่วๆไปที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ยิ่งใหญ่นะอันนี้ต้องเจ็บปวดสงครามนะแล้วคนต้องรู้สึกตามนั้นแต่นี่มันจะเป็นตัวที่เหมือนเปิดให้คนเข้ามาปล่อยความทรงจำและความรู้สึกต่อตึกนี้ได้หลากหลายกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเปิดเรื่องครับ So you can see this sort of image is much more complicated and layered than say the first head of the Roman emperor, for example, because so many things are layered on top of each other. And so I thought that was a kind of good image to show in relation to these works. So I started making these. They're sort of collage paintings. They're very small, so just this size. And this, what looks like this white color here is actually a silver pigment. It doesn't really show up very well on photographs. So they're very delicate, sort of very delicate and beautiful objects in a way. And the story behind them is that I had this book of 80s judo German
guys wrestling, and I thought this is great, and I really want to do something with these images. And I had the book for about 2 years, and then one day I was in my studio, and this was the day of the solar eclipse in Germany, and it was about 11 in the morning, and the shadows started to get very, very long, and it started to get very dark and very dramatic. And I didn't really think of it consciously at the time, but when I made these on the same day, I can see the correlation now, because you see there's always one figure that would be blocked out in silver, and somehow that's a bit similar to the idea of the moon covering the sun. And what I also liked about this sort of sun and moon analogy is traditionally the sun, say in the Roman times or the Greek times, was thought to symbolize the leader, or like the emperor, all athletes, all powerful people. So then I called this series A Momentary Illness of the Sun.ก็งานชิ้นนี้เขาก็จะเป็นคอลเลกชันเพนติ้งก็คือใช้สีเงินมาพิมพ์ทับนะครับแล้วก็ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพจากหนังสือครับ80ยูโดเยอรมันอะไรมวยปั้มอะไรที่คุณตินซื้อมาได้ประมาณเก็บไว้2 ปีแล้วก็อยู่มาวันนึงก็แบบนึกถึงมันนะครับแล้วก็มี11 โมงของวันหนึ่งครับก็จะเห็นเงาของแดดมันพาดผ่านแล้วก็ค่อยๆเฟดหายไปครับแล้วก็ซึ่งไอการเพ้นทับอะไรแบบของสีเดินเข้าไปในตัวภาพเนี่ยมันมีลักษณะของคล้ายคลึงกับไอภาวะคลาสหรือว่าสุริยะคลาสนะครับซึ่งในความหมายของดาราศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยจะเปรียบเหมือนผู้ปกครองนะครับหรือกษัตริย์หรือความผู้ชายเป็นใหญ่แต่ว่าการเพ้นทับอะไรนี้เข้าไปมันเหมือนเป็นการบดบังหรือเข้าไปทำลายแสงคลาสของไอตัว image นี้นะครับ So these were a little bit dark. So then after that series, I felt like doing something a bit jazzier, and so I went totally crazy after that, and I started using this very traditional technique which you have in England and also in Italy. So you marble the paper, and after I made a whole series of these marbled papers, I kind of thought of how I would layer them with images. And so I use a sort of acetate, photocopied acetates, and so this one is Luis Figo, who is I think he's Portuguese footballer, or is he Algerian? Yeah. Okay, thank you. And I really love this photo because it's so camp. You know, it's a guy wearing speedos on a yacht and just really living the good life and just having a great time. And yeah, so it was a little bit in contrast to the series before that, which was a bit more serious and maybe more German feeling. ก็หลังจากงานยูโดครับที่จะดูหม่นมากไปหน่อยครับก็หลังจากงานเสร็จนั้นก็มาเป็นเซตนี้ก็คือเป็นรูปลุยฟิโก้นะครับนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสแล้วก็เริ่มใช้สีสันมากขึ้นเข้ามาผสมให้มันดูมันหลากหลายเป็นครับก็เข้ามาเป็นแล้วก็จะดูสบายๆกว่างานชุดก่อนที่ดูเป็นเยอรมันนะครับก็จะดูหลากหลายสีสัน Okay,
So now we just come to the end of the talk, and I just want to show you what I'm working on right at this moment. So there are two types of work, and one are these kind of these are bathroom tiles, actually very Thai style bathroom tiles, and on a structure standing usually, and with ceramic paint and ink, and also with the neon lights again. So that's one type of work I'm making, and this is another one. And the other work I'm working on is actually a comic book, which is something I've never made before. And this has been going on about a year already, and I think it will still go on maybe at least another year. And this is one of my favorite projects at the moment. I'm very passionate about it and doing it every day. So the character of this comic book is a very typical Berlin sort of character that I've encountered, and this is the sort of person who is really desperately looking for answers in their life, and it sort of pushes them to do all these very extreme things like perhaps drugs or partying. And originally the character is actually a very famous footballer who has retired, and then he starts wondering what meaning there is in his life. So this is a very classic kind of question to seeking. Like, for example, it's the same with Buddha's story when he left the palace and all these things. And yeah, so it's not going to be an easy comic book. I think it's definitely not for children, and it's a little bit intense, but I think it's very honest. So this is one part where you see there's a reference to he's called Saint Thomas, and he's the saint who doubts in Jesus Christ that he's not really risen back from the dead. And it's kind of a reference to the Caravaggio painting, where you have Saint Thomas examining the wound of Christ. ครับก็มาถึงงานในปัจจุบันนะครับก็งานชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัว installation นะครับไม่ใช่ครับก็เป็นงานเป็นกระเบื้องห้องน้ำครับแล้วก็เป็นเพนด้วยหมึกนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วก็ทำทุกวันเลยครับก็ปีหนึ่งมาแล้วครับวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับก็จะเป็นคาแรคเตอร์ก็เป็นคนที่จริงจังครับมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งคำถามต่อชีวิตว่าคืออะไรแล้วก็มันเป็นยังไงครับแล้วก็ไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กแน่นอนมันจะมีภาวะความตึงเครียดค่อนข้างพอสมควรครับแล้วก็เรื่องราวอะไรคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าที่ออกจากวังก็ไปบวชอะไรประมาณนี้ก็เป็นการตั้งคำถามอะไรประมาณนี้ Yeah, so that is the end of the presentation. Thank you so much for listening all this time. And if you have any questions or some, I don't know if I forgot to talk about something. We can welcome a Q&A, perhaps. ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลยนะครับ โปรยไว้ในโฆษณาบอกเป็นผู้ช่วยศิลปิน อ๋อใช่ค่ะทินใช่เรื่องที่จะคุย So when I first moved to Berlin, this was after my master's, and in Berlin there are so many big artist studios. You have Oliver Eliasson, ลืมชื่อที่ทำ the Biennale in Istanbul, drag set, Elmgreen and drag set, and then you also have Katharina Grosse, and she's really one of the top most famous painter sculptors in the world, I would say.
and so I thought it would be interesting to work with that sort of artist. It's very different setup, perhaps from the Thai contemporary artists in Bangkok and Chiang Mai. So she had very huge, you could say, factories, really churning out a lot of work, and so she really had to make a certain amount of work every month, otherwise she was out of the gallery. So in a way she had to use a lot of people to make her work, and in a way act as a director. So perhaps the work wasn't always exactly the way she wanted it, but she, to make that much work, you have to compromise as well. But for me it was very interesting because I saw how a huge studio could be organized, how, whenever we had museum shows, you would make a huge maquettes of the museum and decide where all the work goes, and I sort of learned how to install very complicated works, and which gave me a very good practical sense, I think. ก็เป็นประสบการณ์ที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยศิลปินนะครับที่เบอร์ลินก็คือตอนย้ายไปเบอร์ลินเนี่ยก็ที่เบอร์ลินเนี่ยก็จะมีสตูดิโอศิลปินที่แบบใหญ่แล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งคุณตินตินก็ได้มีโอกาสไปเป็นผู้ช่วยศิลปินของแคทรีนาใช่ไหมครับครับก็เป็นคุณเต้เจอครับแล้วก็ซึ่งสตูดิโอเนี่ยก็คือใหญ่มากๆครับแตกต่างจากของกทมหรือว่าที่เชียงใหม่ครับก็คือใหญ่แบบอย่างกับโรงงานอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ต้องผลิตงานแบบทุกเดือนแบบเพื่อแสดงงานไปมิวเซียมหรือแกลเลอรี่ต่างๆแล้วก็จะใช้คนในการช่วยทำงานค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ดีก็คือได้เห็นการจัดการของสตูดิโอที่ใหญ่มากๆเนี่ยเขาจัดการยังไงที่จะทำงานให้ทันหรือว่าแบ่งคนยังไงครับหรือว่ามีการจัดเก็บงานยังไงดีลกับคนดีลกับตัวมิวเซียมแล้วก็แกลเลอรี่ยังไงบ้างให้ในงานแต่ละเดือน But at the same time, because it's such an ambitious and a very top world-class studio, there was also a lot of drama and a lot of stress. So sometimes you would go down to the kitchen and there would be I'm not going to say the name, but there would be two very famous gallerists, and they would really be shouting at each other and throwing things at each other, and there was also a studio manager who was so stressed that he was a little bit mentally unstable. So I decided that I didn't really want to work there anymore. And as nice as Katarina is, she's very nice, she's very diplomatic, very clever, and very strategic, which I think you have to be if you're a very famous artist. But I think if you're a young artist, you don't really want to work at these places longer than 1 year. You want to leave and do your own work. So. ก็ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับก็คือด้วยความที่เป็นสตูดิโอที่แบบท็อปคลาสครับใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆซึ่งมันก็ตามมาด้วยปัญหาซึ่งมันก็มีดราม่าแล้วก็มีภาวะเป็นเครียดเกิดขึ้นมากมายภายในครับก็ผู้จัดการที่แบบทะเลาะเบาะแวงกับแกลเลอรี่หรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรในนั้นนะครับแล้วก็นั่นแหละครับแต่ว่าตัวแคทรีนาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ในนะครับเป็นคนที่ดีครับแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเราไม่สามารถทำงานได้1 ปีในสภาพการแบบนี้ก็ควรจะออกมาแล้วก็มาทำงานของตัวเองจะดีกว่า Yeah, so I don't know if we have any other questions or we want to finish. คำถามเพิ่มเติมครับ Could you compare your life between maybe different cities and that affect your work? ได้ก็
ภาษาอังกฤษได้ไหม it's an interesting question because after I first graduated, I immediately came to live in Bangkok for 5 or 6 years, and then I went to London, and then I went to Berlin, where I am now, and I think Bangkok was really great when you're a really young artist just starting out because you can meet a lot of people very quickly, and people are very open, and the art scene is a bit smaller. But then after a while, I felt that I wanted perhaps a different outlook. So afterwards, I stayed in London for a bit, and I think it definitely had an effect on my work because, as you can see, I started using football images, which is a really English thing, and there's also a difference of approaching art. Perhaps in Thailand, there's a lot of conceptual art in Thailand, which is really great, but there's not so much contemporary painting, which is something I really love actually, and I think in London contemporary painting is still very alive, and so I think that's why I wanted to go back to Europe. And then afterwards I moved to Berlin, and Berlin is very similar to Bangkok. It's a smaller art scene, and it's very open. You can meet people very easily. You can talk to anyone you want, and it's a very social city. Things are very cheap, and because no one really works a lot, you can meet for coffee every day. You can exchange ideas. So it's like a city of ideas and socializing. But it's a city that has no money, so no one sells artworks, and but people just relax. So in that way, Berlin is very different from London. London is a lot about finances and about being busy and being very competitive. ก็หลังจากเรียนจบนะครับคุณปิ่นก็ได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ได้บอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยคือเป็นสถานที่ที่ดีมากสำหรับยังอาร์ติสต์นะครับที่จะเริ่มต้นการทำงานเพราะว่าอาซีนในกรุงเทพเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ผู้คนก็ค่อนข้างเปิดกว้างครับแล้วก็คุยง่ายครับแต่ก็พอแล้วก็พอไปที่อังกฤษครับไปเรียนต่อก็จะอิทธิพลของผู้คนที่นั่นก็จะส่งผลกระตุ้นงานโดยตรงก็จะเห็นว่าใช้พูดถึงเรื่องฟุตบอลผู้จัดการทีมฟุตบอลพวกนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วซึ่งอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็แข่งขันแล้วก็ดูแบบคอมเมอร์เชียลกว่าแต่ว่าซึ่งแตกต่างจากพอย้ายไปเบอร์ลินเนี่ยก็จะเป็นอาซีก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็คล้ายๆไทยแล้วก็ผู้คนจะทำงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็จะมีเวลาในการพบปะสังสรรค์อะไรประมาณนี้หรือว่ากินกาแฟคุยงานคุยนั่นคุยนี่อะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูเหมือนไม่มีใครขายงานอะไรกันเท่าไหร่แล้วก็จะรู้สึกสนุกกว่าที่ลอนดอนI am not an artist, but from the book world, I'm very interested in your content, subject matters. There is no woman in the world. Yeah, people ask me a lot about that, and because they usually assume that a man has made this work, and yeah, I understand your concern. No, it's not a concern. It's just an observation. Yeah, but I've also thought about it a lot, and the only thing I can think about is that when I look for images of women, they're usually a little bit like sexy or like beautiful, and I'm not interested in that. There's not so many images of very egotistical, arrogant women. I mean, all I can think of is maybe Angela Merkel,
something like this. But I don't really have any attraction somehow to this image. Or I like Aung San Suu Kyi. I used to like Aung San Suu Kyi, but I used to. But she has very great images, you know. But there's not really like a whole series of things. You know, there's such a history of, you know, there's so many football images. You can choose from hundreds and thousands. You know. You know, the reason I ask is not that I'm interested in like having a woman there, but I think that maybe your main concern. I'm just guessing because from the Roman emperor up to the footballer, they are the same person. They represent the very same. It's very image. clear. It's very clear. And I mean, if you look at in the history of arts, a lot of the pictures of women. They're either goddesses or madonnas, or they're just kind of beautiful and but I don't know. I guess I'm more interested in this aspect for the moment. In the future, I don't know. ก็คำถามก็คือทำไมในครั้งไม่มีผู้หญิงเลยใช่ไหมครับก็คือคนจริงๆก็บอกว่าเขานะครับมีคนหลายคนถามเหมือนกันนะครับก็คืออธิบายง่ายๆก็คือภาพผู้หญิงมันจะดูแบบเซ็กซี่ดูสวยงามอะไรประมาณนั้นอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนจริงๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับเขานะครับแล้วก็แต่ว่าไอ้ภาพผู้ชายหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะมีลักษณะของความเป็นชายผู้ใหญ่อิลิเกนดูแบบยิ่งใหญ่ดูอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับเขาบอกเหมือนว่าเคยใช้รูปองซานซูจีไม่เคยค่ะแต่รู้สึกว่ามันเป็น image ที่มันก็มีพลังของมันแต่มันจะเป็นคนละแบบกับรูปที่ปกติเราจะสนใจซึ่งไอการเลือกรูปนักฟุตบอลก็คือมันมีเป็นร้อยถึงพันก็เลือกขัดมาครับซึ่งมันสอดคล้องกับไอความสนใจของเขานะครับแล้วก็พี่ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยไอรูปปั้นจักรพรรดิโรมันมันมีลักษณะแบบไอความเป็นอำนาจ power ที่แสดงออกผ่านไอ image ของนักฟุตบอลคล้ายๆกันเหมือนกันซึ่งก็นั่นแหละครับคือเคลียร์แล้วก็เห็นได้ชัดที่ติดMan in the blue ทินมีอะไรมี paradox นะคืออันแรกอย่างเดี๋ยวมันจากกระพักอะไรต่ออะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาเหมือนจริงชัดเจนนะแล้วก็ทินใช้คำว่าทิน manipulate นะ manipulate มากแต่ตอนหลังทินบอกว่างานที่ชอบและกระทบมากที่สุดคือไอ้ Twin Tower เพราะมัน simple มันง่ายมันไม่มี manipulate แล้วทินใช้คำว่าปล่อยให้คนดูเนี่ย project ตัวออกมาใช่ทินรู้สึกทินจะ manipulate ต่อไปหรือเปล่าเหมือนกับองซานซูจีที่ถูก manipulate จนเราเชื่อ tough question ก็รู้สึกงานหลังๆทินอยากจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแนวตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นก็ I mean yeah we have to see I don't know what will happen but อันนี้ชอบมากนะงานอันนี้อันนี้เป็นการ์ตูนที่ตอนนี้แต่เป็นอันนี้ที่ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างจะ unstructured หน่อยๆมัน ambiguous หน่อยๆมันทำให้เราโปรเจกต์ตัวมาแต่ถ้าย้อนไปอีกอันที่เป็นการ์ตูนที่มีตัวหนังสือเยอะๆอันนั้นต้องไม่ใช่ที่เป็นตัวที่มันเนี่ยอันเนี้ยมันจะเห็นพยายามจะเคลียร์คัทแล้วก็จะบอกว่าได้รับอิทธิพลนั้นนกก็แบบเนี่ยจะบอกว่า to literature well yeah you will have to wait until the book is out but maybe in 1 year or something if anyone is interested
please just give me your email, and when it's finished, I can either give you a copy or tell you where to get one. Thank you. I don't understand electronics, internet, digital stuff at all. But I'm curious of when you mentioned about it now, it's good for artists who produce this kind of work that they can sell their work. So it is in digital money. Yeah, it's not really through digital money. It's How do you spend the money? It's this thing called the blockchain, which they use to verify the Bitcoin transactions. So it verifies who has sent the money to someone else. But rather than verifying if you sent the money, it verifies that you sent a digital file to someone else. So basically, you can go online and you can see exactly where are these 10 editions of a digital MP3 or sound work or video work, photography. And, so people can still copy it, but you can see where the original came from. And so for collectors, for museums, it gives it a sort of value. So it's getting much better for digital artists. It's sort of copyright protection in a way. Yeah, in a way it's similar to copyright, but it's online and everyone can check. So as an artist, you got the Bitcoin on your account? How many you got? How many I got? Not so many. Not so many. I'm not really rich, so. ครับก็พูดคำถามครับก็คือถามถึงไอตัวงานที่เป็นดิจิตอลอินเทอร์เน็ตเบสนะครับที่ดูขายกันยังไงหรือว่าจัดการกันยังไงครับก็คุณทินก็บอกว่าใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับก็คือเป็นวิธีการในการที่จะตรวจสอบว่างานหรือว่าเงินที่ส่งถึงกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงซึ่งมันทำให้งาน10ชิ้นสมมตินะครับที่เราทำเนี่ยมันสามารถสืบค้นได้ว่าเฮ้ยมันออริจินอลลิตี้มันอยู่ที่ไหนแล้วมันจะไปยังไงแล้วก็สมมติถ้าเราจะขายงานให้มิวเซียมก็สามารถเช็คverify ที่มาที่ไปของงานของเราเนี่ยผ่านตัวบล็อกเชนได้ว่าเฮ้ยมันมาจากนี้มันมี edition เดียวมันไม่ได้ถูก copy มาอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์ม I think there's no more questions, so วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็จบแค่นี้ finish กันทัน Thank you very much เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะถ้าเกิดใครขอช่วยกรอกสอบถามหน่อยค่ะช่วยขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวอีเวนต์ข้าวหน้านะคะจะเป็นศิลปินญี่ปุ่นมาพูดกับงานเขาแล้วก็มาฉายหนังด้วยวันที่4 มีนาก็เดี๋ยวข้อมูล PR จะ